Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Lukhimijuri Sarthe Rongphar rong amekar Protap Ingti paralyze akeso longlo. Lasonsi Lakhain Kora throk Duarbagori constituency kaparlo Lukhimijuri Sarthe Rongphar rong amekar Boloram Ingti lapen Karon Teronpi asopo akleng Protap Ingti ningkan pho arta pen paralyze akeso longlok. Lasi ahem asor atum bihek pensi se kelang ponlo. Lasi non anke ningkan 22 arta plengtanglo. Bonta non pusitame keso kachelang bom sita mepipedetlo. Lapen keduk thektik ajok nonke se kachelangji aphan thangnat avarsai ta avedetlo. Hem along hompurti haihui ta chejorji anke chejorlaplo. Nonke thangnat ta chojordet nang ason avedetlo. Lasi nonke ahem asor atum pen mekkri buprup lapen ning chetheklong pen Duarbagori MAC Sir Richard Tokbi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi choningri pon. Lapen nangrapvekji pusi kesung kephodet ahemtun atum pen ning kethe pen do. Lapen komatne abangphu abangphi jongsi ning kangsam pen kerapdunji aphan ning kehang do lapu tangte, laso contact number 8011055966 along humri iklo. To tangte pherangke athengno kaningje alamle arju ponlonang. Lukhimijuri pen Mongol Sing Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Nangtum reporter ahin pini dak neli hem nanghumrilo. Sitame neli men Boloram Ingti, lasi laso oso ke ningkan pho arta pensi keso cholong. Lasi nelitum along along doctor along pusitame, kubiraj along pusitame selang ikpiklo sitame, na, pame thek ik thekthedetlo sitame non abang ke nelitum ta ningkan 15 ne ningkan 16 ne arta nangleroklo, nangplengroklo, nelitum ta nangke khidat kavelo, lang thekthedetlo. Nelitum kepuji pu abang ke, Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum choningri abang ke pini ison bak akerap longji mene mena nangpite, prapjin pen nelitum aphan ison bak kerap nangpite pusi nelitum abang ke ning hang he. Lasi ako ladak Duarbagori constituency, Richard Tokbi aphan sitame nelitum kerap kechohang ke lalo, prapjin pen nelitum aphan laso oso aphan, pine bebosta mesen pen nangrap tha pu ajatsi nelitum abang ke choningrilo. Nangli men nangchethan ik. Neli men Boloram Ingti. Nangli sopo lo ke? Neli sopo lo. Neli ke lapu-an verlo, neli men ke kardom, neli men ke Karon Teronpi, neli choningriji alam abang ke lapu henlo, anadin ta kelang kelang bomlo, ningkan pho throk arta pensi keso cholonglok, lasi lang kelang bomlo, non an abang ke kelangji ajakong ta avekdetlo, dihin ahin ta dorekdetlo, lasi non abang ke akthe keding atum aphan, Richard Sir aphan, ako Tuliram Ronghang aphan seta nelitum aphan kerapji aphansi chohang iklo, lasi prapjin pen pader dipin pen aphansi nelitum abang ke choningri dun iklo, laso oso aphansi kelang ikji aphansi. Neli ke ningje ta la-an ningje-o ta thekthe, neli lam la-ansi ington ikkoklo. Matipung Forest Gate adunghet Loringlangso LP School a polling center along rat atum hur chodo. Jangmipo niphai 26 arni lakha 19 Dhansiri constituency kaparlo Matipung Forest Gate pen adunghet Loringlangso LP School a polling center along kopi koson pen lone EVM machine kaheno dak pen ajok rat atum hur chodo. Halapu rat atum pen kaningje pon ateng ke, la vote kejoktang an atum sitame puthot jokpon thu pame nangji pusi pherangke athengno rat atum ning kangsapsi chepaklang pon. Lasonsi kedamtang MAC kilik apor ahut sitame lason vote kejok apor ahut rat atum pen ning kangsapsi chepaklang ponlo. Non puthot MP kilik along sitame lason thakthaksi alam nangklanglo puta kacheroktok arat atum pen chethan pon ring. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. CC camera heno kolang nangtum hoi jolo. Dak ke hur chodolo yo. Loringlangso LP School, Matipung along. Matipung along. Loringlangso LP School. Koson ha, ladak mo pen. Loringlangso along non voter ke-o isi nelitum hem pen nanglo. Amat mo, nelitum aphan 7 baji pulo, 7 baji karek si nelitum vanglo. Amat nangke ijen atum vangvedet pusi nelitum aphan nangpulo, dojoilo. Ako ijen vangvedet pulo camera hingno pulo. Amatsi camera hingno puta nelitum dojoilo. Anke non aphi ke to kopisi dia lo an choche si kevang le ho. Ako machine hingno pu apai nangpu thulelo. Lason alam lo. Anke pathedetlo. Anke lason ko nelitum ke ningpung detlo. Lasi anke lason pute machine ke la kali ti kopisi kedolang mati di. Lasi nelitum ke jokjelo pulo setame dak pito aning matha ni. Nelitum ke la neli chimun panggu ke chot ba ador ke an keso pi ke nelitum ke ini kejok pa achang padam lo. Non bang ke koson ente a machine bang larpon lo. A machine larphak lo. Anke jokvoi pulo bang joklok lo. Nang ajar aphan jok ta jokvoi pulo nelitum ajar aphan ta jokpo di. Setame alang machine nangji pusi nelitum ke kroisi ka chidon lo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.